Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni, a właściwie tym razem w lesie pod Twardogórą w województwie dolnośląskim, gdzie razem z moją mamą przyjechałyśmy dzisiaj na grzyby. Jak widać, dopisała nam piękna pogoda, mamy nadzieję nazbierać trochę prawdziwków, kozaków i podgrzybków. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Życzcie nam powodzenia. Dzisiaj do lasu przyjechałyśmy troszeczkę później, są przed nami inni grzybiarze, ale optymistycznie myślę, że starczy grzybów dla wszystkich. Przed rozpoczęciem zbierania grzybów polecam nauczyć się rozpoznawać grzyby śmiertelnie, silnie i średnio trujące. Warto też zapoznać się z listą grzybów chronionych. Grzybów jadalnych na początek proponuję nauczyć się tych podstawowych. Czasem to, co pozornie trujące, wcale trujące nie jest, ale to już dla zaawansowanych grzybiarzy. Wybierając się na grzyby należy się wygodnie ubrać odpowiednio do pogody, a stopy zabezpieczyć butami za kostkę, żeby nie poraniły ich wystające gałęzie. Obie z mamą mamy też specjalne noże do wycinania grzybów zakończone pędzelkiem. Dzięki temu grzyby czyścimy już na miejscu w lesie i potem w domu mamy z nimi mniej pracy. Grzybów nie należy wyrywać z ziemi, powinno się delikatnie rozchylić ściółkę i je okręcić. My z mamą stosujemy też inną metodę, po prostu obcinamy grzyb tuż przy powierzchni ziemi. To jest pierwszy znaleziony grzyb prawdziwy w lesie pod Twardogórą. Przy zbieraniu grzybów bardzo ważną rolę odgrywa cierpliwość. Po lesie trzeba chodzić powoli, kilka razy wracać i krążyć w tym samym miejscu, gdzie znalazło się już jednego grzyba. Można pomagać sobie rozchylać liście za pomocą długiego kijka. Do lasu zawsze zabieramy ze sobą prowiant. Chodzimy z małymi butelkami wody i zbieramy grzyby. Robimy sobie też przerwę na drugie śniadanie. Grzyby nie powinny zbyt długo leżeć w reklamówce albo w wiaderku, dlatego raz na jakiś czas wracamy do auta i przekładamy je do większego kosza. Najlepiej oczywiście chodzić po lesie z wiklinowym koszem i do niego zbierać grzyby. Jeśli przyniosłyśmy do auta grzyby, których dotychczas nie zbierałyśmy i których jeszcze dobrze nie znamy, zawsze sprawdzamy, czy są jadalne w atlasie grzybów. Nigdy nie niszczymy grzybów niejadalnych albo trujących, po prostu wyrzucamy, bo mogą się przydać do zjedzenia jakimś zwierzętom. W domu, a przy ładnej pogodzie w ogrodzie, czeka nas jeszcze sprawdzenie, czy grzyby nie są robaczywe. Segregujemy też grzyby na sos, do ususzenia, do zamrożenia i do innych celów. Kurki są pyszne do sosów i jajecznicy. Podgrzybki, zwłaszcza te nieduże, do marynowania, a najlepszy smak mają prawdziwki. Jadalnymi grzybami są też niektóre gołąbki, ale niedoświadczonym grzybiarzom polecam zostawiać je w lesie, a jeśli chcemy wypróbować, koniecznie należy je dokładnie porównać z atlasem. Grzyby do suszenia nawlekamy na długie nitki i suszymy w suchym, ciepłym miejscu. Można też suszyć je w elektrycznej suszarce. I oczywiście trzeba zrobić pyszny sos grzybowy do kopytek albo klusek śląskich. Po więcej porad o grzybobraniu zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.